Somindar Yoga Arani along CEM, MP, MLA atum okran kachepherangdun. 72 ra 40 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council ameipi kangni. Dolong kave ajok rong arat atum parai harai kachekap aphan kesung kachetongdun. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Samir Rani Timungpi, nang-arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong adangpi along ta Vosik 21 arni Somindar Oprang chepherang arni mate International Yoga Day talondun. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, MAC Ramsing Timung, Deputy Commissioner lapen doctor atum okran chepherangdunsi 70 angdeng Somindar Oprang chepherang arni katalon ajaimek amo paplengdun. Karbi Anglong along kaprek kaprek adim Somindar Oprang arni katalon pon abirta nelitum along nanglebom. যি মনত আশা আকাংক্ষাবিলাকৰ পূৰণ হয় আৰু সেইকাৰণে এই ক'ভিড পেণ্ডেমিকৰ মাজতে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দল আৰু চৰকাৰ একেলগে মিলি আজি ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগা ডেটো আজি পালন কৰা হৈছে। অকল ইয়াত নহয়, বেলেগ বেলেগ ঠাইত আজি এই ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগা ডেটো আজি দিনটো আজি এই কাৰ্যসূচীটো কৰা হৈছে। আৰু এনেধৰণৰ প্ৰত্যেক দিন যদি কৰে, আমাৰ নিজৰ স্বাস্থ্যৰ লগতে যিবিলাকৰ ভিতৰত বেমাৰ আজাৰবিলাক, সেই গোটেইখিনিবিলাকৰ, সেইবিলাকৰ নাইকিয়া হৈ যায়। আৰু যিটো লংজিভিটি, সেই লংজিভিটিটো বাঢ়ে। আৰু আজি এইটো কৰিলে যিটো পেণ্ডেমিক ক'ভিড-19ৰ পৰাই হওক ৰেহাই পায়। সেইকাৰণে আজি সেই ইয়াত আমাৰ সাংসদ আছে আৰু ইয়াত বিধায়ক আছে আৰু লগতে আমাৰ সংঘ প্ৰচাৰক কাচিম কেডাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইয়াত ইয়াৰ স্থানীয় ৰাইজে অংশগ্ৰহণ কৰা হৈছে। আজি প্ৰায় আমি 1 ঘণ্টা 50 মিনিট ইয়াত কৰা হৈছে। আৰু এনেধৰণৰ এতিয়া অলপ কাৰ্যসূচী আছে। ডেপুটি কমিশ্যনাৰ জৰিয়তে আয়োজন কৰা হৈছে। ব্যায়াম কৰিলোঁ, ভাল লাগিছে। মানে আমাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া যিটো কৈছে যে এক ভাৰত শ্ৰেষ্ঠ ভাৰত, শ্ৰেষ্ঠ ভাৰত বনাবলৈহে নিজৰ দেশটো, নিজৰ দেহাটো ঠিক কৰিব লাগে, স্বাস্থ্য ঠিক থাকিব লাগে, নহয় জানো? স্বাস্থ্য ঠিক কৰিব হ'লে আমি যোগা কৰিব লাগে। অকল শাৰীৰিকভাৱে যে আমি এই ফলটো পাম সেইটো নহয়, মানসিকভাৱেও আমি বহুত ফল পাম। গতিকে মানসিকভাৱেও আমি সুস্থ হ'ব লাগিব, শাৰীৰিকভাৱেও সুস্থ হ'ব লাগিব। গতিকে এইটোৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি আজি গোটেই বিশ্বতে যোগ দিৱস পালন কৰা হৈছে। আৰু আটাইতকৈ প্ৰশংসনীয় ষ্টেপটো হ'ল যে নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে প্ৰথমবাৰৰ বাবে যে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হৈ যে গোটেই মানে বিশ্বত তথা আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয়, ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেভেলত যে যোগ দিৱস যে আজি ইউনাইটেড নেশ্যন অৰ্গেনাইজেশ্যনত তাত 177 কাণ্ট্ৰি তথা সদস্য মানে সৰ্বসন্মতিক্ৰমে যে ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগা দিৱস যে ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ পৰা ঘোষণা কৰা হৈছে জুন মাহৰ 21 তাৰিখ। গতিকে এইটোৱে মানে ক'ব লাগিব যে নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ মানে বিশ্বৰ জয় হোৱাৰ প্ৰথম পদক্ষেপ বুলি মই ক'ব বিচাৰোঁ। আৰু খুব ভাল লাগিছে। আৰু সমগ্ৰ ভাৰতত, অসমতো সকলোৱে এতিয়া মানে যোগাৰ ওপৰত চৰ্চিত হৈছে আৰু সকলোৱে ইয়াৰ ওপৰত এতিয়া গুৰুত্ব মানে দিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে। কিয়নো দেহা থাকিলে বেহা বুলি কোৱা কথা আছে। দেহা ঠিক থাকিলে সমাজৰ কাম কৰাতো আমি শক্তি পাই যাওঁ। Karbi Anglong Autonomous Council a session hall along Vosik 21 arni Deputy Chairman Ritesh Enghi chepahemphu pen 740 angdeng Council ameipi padosi ason ason kachingthur amo aputhak karju kethak pado. Karbi Anglong Autonomous Council 740 angdeng Council ameipi along methang angbong MAC Pawan Kumar Rai lapen Mukut Mahanta atum ason ason alam session along karjuhor pado. MAC banghini atum session along EM atum aphan karju ason amung lake toklang, ingnam raikom, longle lapen medu, rong rup kachingthur, langme kerong saikam, marat kapangreng saikam, longle kangrai kekhang mate asai kam heihui henlo. CEM Tuliram Ronghang alangli MAC atum aphan lamthe kevoi ahut kaningje ke methang MAC angbong session along kacharju seroi kachethan seroi ke mesenlo pusi ningje. Alangli Karbi Anglong aphan birta keme do pu ningjesi prapjin pen council anudeng arum along pirthe akhi mate mine lapen mineral cheparideng longpo pusi session along pachini. Lumbajong MAC constituency penta Diphu Lumding atovar theso ajur along Vosik 21 arni throksi angdeng Somendar Yoga Arani talondunsi KAT News along birta nangpale. Ok pran kachepherang lapen bang arjon kaching-at asai klemdunsi Lumbajong MAC constituency penta Vosik 21 arni throksi angdeng Somendar ok pran kachepherang mate Yoga Arani talondun. Laso ok pran kachepherang along theso ajur rongber rongthak arat ok pran kachepherang asai klemdun. Lorulangso VDP atum pen chepatirpi ponsi Vosik niphai 21 arni Lorulangso Chiphong Sajir arong along ta International Yoga Arani katalon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Bangso ajai mek Lokhinath Teron lapen Hemchandra Teron atum pen japon linsi bang phlikep sose amulik yoga keklem charlidun. Aluhi sarpo aman pen Diphu Thana Deputy Advisor Hukum Singh Teron, Diphu Thana Committee meiphu Himari Timung pen anparta International Yoga Arani aputhak mate yoga kopusonsi keklem nangji kethan pon thanbang Pankaj Ghosh setame chetongdunsi mesen ingsamjin pen bangso ajai mek pachun pon. Patirpi ponsi International Yoga Day penang kechengsi ilitum talon pon-iklo. Lasi dak kadokave bang phlikep bak amonit amuluk pini chetongchenglo. Lapen alangli, nelitum aluhi sarpo akehai Shri Kumsing Teron, Diphu Thana kum Deputy Advisor, alangli henlo. Lapen nanglitum nangchetongdun Diphu Thana Committee ameiphu Hemari Timung, alangli nangchetongdunlo. Lapen pini nelitum aphan laso biyam nangkethan aguru abang Pankaj Ghosh, alangli pini nangchetong pen nelitum penang an biyam kosonsi kedo nangji ma lahai aputhak nangthan nangmum ponlo. Lapen alangli aluhi sarpo atum non Covid pen kosonsi kechepajok nangji ma lahai aputhak ado sitame nelitum aphan nangthan ponlo. Kardom nang. 77টা দেশত যোগা দিৱস পালন কৰি আছে। এইটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদীজী 2010ত এইটো ভাবিছিলে, তাৰপিছতে 14ত এইটো ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন হ'ল। আৰু তাৰপিছতে আপোনালোকে জানে যে আজি সপ্তম যোগা দিৱস। এই যোগা দিৱসত সকলো আজি যিটো কোভিড পৰিস্থিতি, এই পৰিস্থিতিৰ ওপৰত লক্ষ্য ৰাখি সকলো ভাৰতবাসীক যোগ কৰিব লাগে। কাৰণ যোগ কৰিলে আমাৰ ইমিউনিটি পাৱাৰ বাঢ়িব, ইমিউনিটি পাৱাৰ বাঢ়িলে কৰোণা আমাক একো কৰিব নোৱাৰে। তাৰ কাৰণে বিশেষকৈ যোগা কৰিব লাগে। স্বাস্থ্য সম্পদ আপোনালোকে জানে সকলোৱে, আমি সকলোৱে জানো। আৰু উঠি অহা ল'ৰা ছোৱালীবোৰক যোগা শিকিব লাগে, তেওঁলোকক আৰু ভালকৈ ইয়াৰ কাৰণে উৎসাহিত কৰিব লাগে। সকলো ৰাইজক, সকলো অভিভাৱক অভিভাৱকক আমি আমাৰ যিটো আমাৰ নগৰৰ যিটো শাখা, মাধৱদেৱ শাখাৰ পৰা আমি সকলোকে আমি বিনম্ৰতাৰে নিবেদন জনাইছোঁ যে আপোনালোকে সকলো ল'ৰা ছোৱালীবোৰক এই যোগৰ শিক্ষা দিয়ক আৰু আপোনালোকে উৎসাহিত কৰক আৰু তেওঁলোকক সুস্বাস্থ্য আৰু দীৰ্ঘায়ু কৰিবৰ কাৰণে যোগৰ কাৰণে আপোনালোকে আৰু উৎসাহ কৰক। আপোনালোকে এইটো কৈ আজিৰ দিনত মই আৰু বেছি কথা নকওঁ। ৰাতিপুৱাৰ পৰা আমি টায়াৰ্ড হৈ আছোঁ, গতিকে ইমানতে। Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Chorol hoi pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pon bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu jirlo anta ingpulo ma? Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Longrum Hanse arong arat atum dolong kave ajok parai harai kachekap aphan kesung kachetong nang abirta pherangke Peter Teron pen birta nangpale. Non kedobom asorkar kachingthur asai aphansi jasemet ardi kipipon pusi asai angtong kachipipon ateng pen rongsopi malom kachingthur asai ason ason keklem asai pachunponsi kelang abolon ta dolo. Sitame smart cities, non smart town kapinchong ponchot ke det lapen longri longpat kachingthur pu jongdam un-e. Rong rup aphan ta kachingthur asai kedengpon akenangsot. Karbi Anglong ta chingthurdun olo pusi penang atum ningje tahai. Sita rong rup ajo ke aphrang atengsi dobomlang. Athe mesen kejun alang, langroi parai harai kachekapji aphan dolong, se kachelang lapen lo charli ahem kave dopiklang. Lasonsi Koilamati Longrum Hanse arong along sitame dolong kave ajok parai harai kachekapji aphan akesung chetong nangbomlang. Ningkan 40 sose kachokim arong kadokave pangrumpet pen don 30 sose ahemtun do. Rong arat atum daigrum aroi hatpet petik ke hithi kulat lo charli ahem se kachelang ahem an pale un-e. Sitame ningduk alam, pini arni anta parai harai kachekapji aphan dolong kave ajok rong arat atum ningduk ringti. Nelitum labangso atovar cheleng aputhak kachiningridunji abangke labangso dolong nangpiponji, nangpipon thekvekji aphansi chiningridunlo. Athe nelitum inglong arlo sitame labangso aparai pensi nelitum kedam nangkok kesiksak penang an thedung. Osomar kebi kethi charbu charbak ahut pente labangso dolong kave ajok la arlong kanglit ajok kachingkoipon, jirlo phirlo keso ke-un-e kechipon an sitame itum kesung penang an the. Itum labangso dolong kave pen kesung athe ke kecharli aphan ta kesung do lapen hithi kola le dam sitame ahut pen ke langthe langpleng pen ajok nelitum lason akesung kesiksak ta do. Lasi labangso along nelitum aphan asapso kerap kelong aphansi nelitum aphan than pachinidunlo. Nangtum la Longrum Hanse arong don ko-an do nangtum parai harai pen? Nelitum parai harai pen don 31 an do. Te labangso dolong nangtum chek adolong ningkan arjon pen batai ko-an lo nangtum kim? Nelitum bangso chek adolong aphan ningkan 1 pen batai 3 an ke klem nanglo. Athe nelitum ta pini kejoi ke aphansi nelitum ta klemponlo, lasi nelitum labangso mena kekim adolong pen ap keme muchotji aphan kelong aphansi nangtum aphan chiningridunlo. Dak asor lo ma? Dak asor lo. Longrum Hanse arong asor lo. Kalang. Te labangso dolong la henodak pen nangtum keduk kesung aputhak pilo pu? Alam le heno la keduk kesung alam nangke kopilo langthe urtiti ajok amatsi penang an keduk kesung phonanglo. Athe mane dak arong isivet kali lapen hapu rong phli ne pho ne do, Lokhiram, Mairong, si lason do, lasi laso dolong abangke penang an kopilo bihek mumar atum sitame kachelaji lapen gari kenam lahei cycle bipal bihar sitame penang an do apotsi lasi laso dolong abangke CM, EM atum aphan sitame jasemet abangke chiningrilo. Athe mane laso dolong abangke nangkekim paprapjin pen nangkimpon nangpo pusi jasemet abang chiningrilo. Hapu parai ke kopipi arong dolo? Parai abangke Lokhiram, Mairong, lasonlo. Lasi Mairong sitame arong thepik, lasi lapusi kachela jasemet jasemet. Lasi nelitum lang kethe sitame pusi parnanglo. Lapen keduk kesung hu-ek keso lahei sitame nelitum la ja-e pen chihom sitame nelitum vang nanglo. Lasi laso along pen nangtum jasemet abang nangrap thap pu nangtum aphan chiningrilo. Laso aroi kekapji aphan dolong do asonte Mai Timung arong, Sathi Rengma arong lapen Oklangchar arat atum anta joike pen cheleng longpo. Lasi KAAC pen dolong kekim kerang piponji aphan Koilamati Longrum Hanse arong arat atum pen kachiningri padopon. West Karbi Anglong Chinthong ahavar Latmarling Revenue arong ingnam ajo aron re pen hem rit kachikim lapen hidi longle aning kehang aling anparta thengpi keroi kanghu keklem pu Mahamaya Jaintia Hills kedo achomang atum West Karbi Anglong alongle arlo joijoi pen ale nangcho-en tanglo pu birta longsi Vosik niphai 19 arni ingnam raikom asaikhi Karbi Lo Charli Asong lapen pherangke atum kahumri kapedodam abirta pherangke P Ratane pen birta nangpale. Ingnam raikom asaikhi Karbi Lo Charli Asong lapen pherangke atum kahumri dam ahut hem kachikim hidi lapen hanso asai katiki thekdam longsi hadak kedobom atum aphan pherangke atum pen lamthe isi hini karju padopon. Pherangke pen karju ahut kachethan pon atengke rong kachokim tang ningkan 25 an pleng tanglo lapen non kedobom ton 9 an do. Anparta hidi longle patta kedotang saide. Umnem Bey arong asarthe pen laso ahavar jongsi doji pulote Assam a-voter ID do nangji pu kapinkhat ateng pen voter ID ta chepaklang pon. Nangte lapuson ading KAAC pen kahumri padodamdelo ma? Laso ahavar keraikomji aphan KAAC pen kachelangdun akenangsot. Lapen laso ingnam karaikomdunji aphan Umjarkini Forest Range atum pensi langchari dunbomlo. Lapen kelangchari dunji aphan department pen gari motor kipipedet ajok sai kedam akesung thetang pusi raikom asaikhi atum pen pherangke atum aphan pachinidun. Lasi prapjin pen KAAC mate Forest Department ahin pen gari motor kipi ponra sai kapachiklem ponji aphan chingvai ponte mesenji puta pherangke atum angno kachiningri padopon. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.